Estimados ouvintes, telespectadores, televisão Educação Timor, nebe acompanha no assiste programa Focus da Der e Railaran namoz o Sirailur, la lua badaluluk hato baita botira, feliz Santa Páscoa baita roto reflexão clean, espera maroma tulungita e nebe deit, sorinselo e momento ne e edição de ne, ita hamutu kotem interessante betraça maka ia qualidade kalai, ba campanha nacional eleição presidencial ba período 2022 até 2027 também é temer interessante los liliu itabel harei fila fale ba koto liliu ba primeira volta no segunda volta ba festa democracia eleição presidencial nerasik hamuto que é importante ba me convido na maka husi presidente dewan solidaritas mahasiswa pemuda pelazar timor timur tamane ita hamutu ko presidente José da Costa Magno badalulu kita hamutu katua se i loron diak baita i bem-vindo mai estudio min televisão bea tamba convite verbal o in marca presença o di hare hamutu ko na ba tema interessante bo in hau anunciat kan diak obrigado uluk na nain obrigado mos ba TVN be ma convido na ami i tuir falla kara fo mos parabéns oika solok Santa Pascua ba Rona nain sira hotu, kahare nain sira hotu, ni bemak ita belerian kata halive Timor Lara, no tal vez mos iha estrangeiro. I dadar kemana ke baita hotu. Tuir mai maluk telespectadores tira ita tene kata ni presidente Uze da Costa Magno, nesan ia tempi okupa sang Indonesia, nesan universitaru nebe escola i Indonesia, e rola parte e a organização resistência nebe sira rasi funda ho di defende raida ne husi inimigo ninia liman mutu ko di hat luliu kona ba festa demokrasia periodo ne e tamba presenti emeri importanti mozi raida ne li husi contribuição simples behalo ne san juventude e tempo resistência e mesmo tempo e tempo ocupação tamba ne se observa o se visualização do óculo política na bem neutro da qualidade da campanha e período de nehahu se primeira volta no segunda volta e los dune realidade política e a campanha se deram irida exerce de direito o de hili partido sorin selo como se hili liderança na bem sirarasi hakara tamba hareba visão no missão dia ba povo no mos ba país né tamba ita sei hamu que momento né ba pergunta da hulu né bem hause coloca baik ni presidente dewan solidaritas rasik onsa presidente ni observação política e mesmo tempo em termos de visualização geral ba situação festa democracia período idane bem honestamente atu dehan katak ita tama iha situação rua ia ta saun ida ne bema kita beldean katak atu dehan katak eleição presidencial ne ita beledean katak celebração cultura demokrasia ne bemak astebes iha nasaun ida nyalaran i kulia kono ba eleição ba tu ba hili ita nye presidente da republika sinal katak ita tu hili amanida ba nasaun ne hotu amanida ba entidade hotu hotu lahare ba rasa lahare ba kor lahare ba grupo nia simbol nasional ida no aman ba ema hotu hotu ba raida nyanyan em segundo parte atau dehan katak hareba posturação política nacional no banhira ita hatur di dia posição presidente da república ida ita atau dehan katak ita maneira ka kualidade iha kampanye maneira ita nya kolia reflete kualidade país nenian rasik iho nune banhira ita kolia la oste reflete ita ini interesse politika nasional mai be atau hatu do mos ba mundo kata Timor mesmo ke idade kik no dar nação mai be bel exerce cultura demokrasia ne be mak la lakon ho países avançado sira ia mundo i saida mak kita hari finalize ne tir haunya hare bain hir ita temi kona ba haunya posisau no dar presidente dewan reflete fale ba experiencia 1998-99 Dewan sempre considera no hatur palavra ka filosofia solidaridade. Ia palavra solidaridade ia na bane existe humanidade.
existe humanidade em sinal que ata kita tenta halo tratamento das pessoas sira hotu-hotu, equilíbrio e a lei nha matan, no equilíbrio e a sociedade ida nha let. E honune, ita tenta prato bele minimiza a discriminação sira. E honune, momento na ba, ita promove saida ma kita bolo naran, tinta kasi, a domin, amor. Ita tur, saia nessa nação nebe ma forte, ita nser, ia domin baraida ne, no domin ba povida ne, ma forte leu. O isama domin nebe lehela iha ita, se banhira, ita la tenta prato bele neutro atu hare. Ita bele partido política, ita bele apoio ba pessoal ida, mas ita nye missão, no ita nye visão ba eleição da ne, atu hili simbol nação. Abang berua nia sedet mak ita hili kata ida nema kena saunya simbol. Senune kualidade ita nia lesaun reflete kata ita hatu ita nyam para ba futuro ita sui aman da kedia ka ita sui aman da bemak bele hela holaran moras. Então, permite hawa tu dehan kata lesaun fin da lai los lesaun disculpa, itu bele kata kampanye politika ba segunda ronde ida ne, sebab hiri ita halo litura husi primera ronde. Ita bele hari katak menos edukativo. Ita bele dia katak menos artikulasaun pensamento estadual. Ita bele dia katak menos sosialisasaun politika ia partido sira, no menos edukasaun popular. Ita bele dia katak ba partido sira semak bele eduka, ne partido sira nain rasik. Partido nia ema sira sira mak ten sira eduka. Edukasaun popular ita ten sira prega ona ba iha saida mak mais ou menos órgão regulatório, ka, órgão celebrador. Mas kita bele dia kata kanesan STAE ho CNE. Órgão rua ne bemak nia iha potensia boat para tu bele halo bat hutu o insama tu kria eleição ne bemak dia. Kita bele dia kata bele se eleição ne bemak dia, mai husi proseso kampanye ne bemak dia. Iho nune ita bele fo liberdade, fo garantia ba cada pessoal atu bele exerce nia direito civil, direito democrático atu hili ba ema ruma tuirnya consciência sem de intervenção política, ka pressão política hosi ema ruma. Ida nema kita kaharen, tamba ita muris ya nasaun ita bolu naran RDTL. República Democrática, sinal kata kita tingin ser hatur demokrasia, hanya sang valor principal ba ita hotu, tanto antas cidadão, nunemos ba ita nya leader sirang. Senhor Presidente, você está voto na observação, nessa hoje você visualiza, você analisa a situação e o contexto atual. E tareba a primeira volta, no, até a segunda volta, baseia-se hoje na explicação ligada à liafuangue da solidariedade, solidariedade, solidário. Né? Será que você tem líder político que prática, concretiza né, a parte política e palco campanha ou lá? Saída uma observa ita tendência liu ba promove emoção política. Ita tenta ba promove liu o insama ita nya ane sai ema ne bemak serve. Mai be ita la tenta to hare katak ita nya ane serve ba se. Serve ba povo, serve ba nasau dane. Tamba ita simbolo, ita kandidato simbolo de estado. Né? Então, ita tem hari dana. Buat nibe makau hari kata ita lakon espiritu solidaridade. Enquanto ita kulia espiritu solidaridade kata ema ho ema tem se respeita dignidade pessoal ida ida. Tem se hatur valor humano asli valor sira selo. Kata ita tem se hatene separa saída mak interesse público no saída mak pessoal. Dala barak iha kampanye sirene ita anota homomos kata ita tenta atu artikula ita nya hanui na nebe mak la os para atu bel eduka povo barak liu tenta para atu bel provoka situasaun antipatia ba malu ita antipatia ba ida a ita antipatia ba ida b tamba ita tenta lori fal historia historia pasado lori fal ita nya la laok sira pasado mais ulka presente. Embora candidato presidente ida atu hare saida mak pasado ne hanesan memoria no insamak nia moris presente ne para bele depois nia bele imagina kan nia bele tenta atu bele hanuin insamak luri na saone ba futuro katak otese hatene wana insamak projeta. Então palavra ne bem kita hasai
para a palavra, projeção para o futuro, né? O ensama que nação, né? A tubela digno, nobela e a credibilidade e o mundo internacional. Senhor presidente, a nação ainda está nota que e o palco político lá do educativo. Então, o ensama o líder, se não é bem, mas vai insultar mal o lori passado, mas presente, o resulga. O senhor ensinou como trata mal, depois, mas. Valon dignifica malo tamba de compromisso político na Beira Mutu. E não é o seu observação solidaritas nia no dar opinião política. A tu de handet que atak ita la perfeito. Mas ita tenta sai perfeito. Né ita se completa malo. Tamba se ita de hangat ita mo perfeito liu. Né sai hanasan agora. Ita sinte kata ita mo makas liu, ita mo perigo liu, ita mo glori funo ne toroha, no ita mo erroi importante liu, comparo vida selo. Embora não dar uma solidariedade, a mim deixam de ir, que está respeita o herói da pátria. E está respeita o iniciador da proclamação independente de Timor-Leste. E está respeita a população de Sirahutu, que sai saudoso, sai vítima e o processo da luta. E está respeita Sirahutu, mas bem festa da democracia, e está tudo bem, deixam de ir, minha culminação, exemplo, é 1999. Povo, o consenso rásic, e a pressão em ocos, será a escolha, o com rásican, digo assim, tu, será a escolha, o conan, ou, na fatem, pertence à Indonésia. Cultura e danelo los, e talori mais na fatem. E tem ser de hangata, herói mais valioso, e a timor, irané, sura hosi sira ne pema sayona mate bien ma ita sira moris ne povo ma eroi da boat li teves ben hiri ta tur povo hanesan eroi no povo ne nasau ne nyawan ita sila tenta atu diskrimina ida ita foti ida ma ibe sira ma acontece ita tenta tama to pessoal ida ida ne privacidade antau tuir hau ne observasaun sai da mak menos ena ba. Primeiro, italacon solidariedade. Italacon solidariedade também. Italacon sairá uma teoria de hangata, agenda de comunicação pública. Italahalo itanya agenda, itatu kulia saída. Partido, haune candidato, itané, nia prospeto baoinka, nia projeção futuro, né? Nia talo saída. Italakulia itané. Itala de hangata, haune, itala realístico, atu de hangata, haune candidato, né? Ia passaru nia oensa. Agora o insano vai futuro o insano. Ita suba de tenhaan, depois ita ataca malo. Por exemplo, da la baraka ita dignifica, ita la dignifica, ita ne é masira. Por exemplo, ita balo de angatak, é masira ba serviço e halir, ita la fo valor humano ba sira, embora sira contribuição, taxa de PIB, mai Timor, quase boa. Ita tenta atu lori, candidato ida para candidato ida selo, ou de generaliza, não tau hanesa candidato ida nem, mas hosi região ida nem nian. Ora, ita tenta atu temi, ita minimiza sira selo, katak ida nem ladun la iha familia, por exemplo. Ita tenta atu koko para atu bele hatun líder figura antigo sira. Isa ida maksa hansa conclusão, katak ita la iha ética de comunicação política. Ita lakon ética, comunicação política e mais grave ali o Laos é uma antigo sira, mas comete que contra a ética, comunicação social, comunicação pública. Ética, publicidade, mas mais bem pior ali o Bafal geração fom, geração da Haurásic, a minha colega Sira Balo, que talvez por. Desculpa, presidente, cari que os membros devam solidaritas balomos. Dewan solidarita sira ami la rehna tu dan ami dia kliu. Mai be ami kontrola malu li husi ami nya grupu. Macap. Ni be mak sempre tenta balu apoyo ba grupu ba kandidatu A, balu ba kandidatu B. Ita dehan dinamizasaun dan ne, hanesan riqueza organizasaun dan ya. Anto ita tenta para atu bele limita o bele halo emosaun o bele fanatiku, mai be tama i organizasaun aran dewan, o tinser onya uma lulik mak dewan ne. Onde uma política, ou bele partido A, partido B, mas bem vai uma lulic resistência, Dewan sai mahon ba emahotu, sai mahon ba sira nebe, pertence ba Dewan.
tamane ami tenta regula hala malu para depois ami nota o que ta kuliar birokari ami fohanimba malu fohanimba malu lo los ne la os servisu da hansa ema dewan for it by ema dewan la sala pendia candidato de mus candidatan ba ba presidente periodo primeiro sim senhor Antiro Bendito da Silva senhor Antiro ema nebema coordena dewan e ia 98 to 99 ita bel dia kata sukses bo tidak mak lori Timor estudante Timor Juventude Timor basimo primo estudantil primo da paz estudantil mai be ita bel dia kata nia tama ia nia politika door to door dan be mak latenta atu invasa ema pessoalmente nia mantin mesmo ki ta bel hare kata nia mos ema hilinya utuandit mai be nia hatudu etika politika responsabilidade moral pasado. E daí vemos que tem que ser justo que ela é presente para depois ver o projeto no futuro. E daí vemos que é uma deuva, uma característica. E temos louva, se a ser a todo modelo Hanessa, que é a resista conflito, a resista a agressão física, quase lá. Mas vê, e a parte balo que tem que ser forrando em líder antigo Sira, o partido antigo Sira, né vemos que a Ema Sira tenta a agressão física e entra em mira contra para a Ema Selo. Né, e também tem que valor, qualidade, eleição, candidato, será que? E tem a campanha presidencial, né? Tudo é parte da né, também. E daí é mais cedo que se livra, é mais mata na acadêmica, ou é mais livre, cara. É mais deixa que tá, e tá, saída, e tá, tama, iha, choque cultural. Choque cultural, cara, e tá, hoje, pensamento tradicional. A tuba moderno, então, ita usa karakter tradisional ne hodi ataka mal embora ema era moderno globalização ne ema hatur botu tu tirnya parte direitos humanos, saya hanya san karakteristika principal ne ema botu tu tens respeita, liliba dignidade humano. Senhor presidente, ita foca ba qualidade kampanye ne rasika ne san ongi te explica barakona. Ita rei contexto atual liliu ia palco kampanye palco politika. NB itenia líder político sira nomos ho sir nendia massa maybe dala bara itare ia media a hu sir defino na lor sai lor mono sorin seluk mos suki pasado liliu mak moruk ne mate sorin seluk mos Alfredo itne problema nebe pasado los kalai lolos ne hutuna maybe tam sir mak ia kampanya aproveita ambito ne horifano fil fale kanai kidane. Será que é educativo galá baseira São Fonsira? Sim, sim. Idane ao haré incógnita leu tuanha teoria comunicação social, comunicação massa, comunicação público. Ita sofre saída mas que é bolo. Ita bele dia kata ita discrepância conhecimento. Nebe mak adequado. Para depois a tabela tenta projetar futuro. Então, ita si hanin harehe la povo Timor, hanesan ita fuin makmai ukunan, ka ita fuin restaura independência na ia 2002, mai to 2010. Mai bia agora era daqui de frente teves. Era de frente tamba, é minha hoi hanuin mais avançada tana. É minha hanuin serane, asintu serenyaan ho progresso democracia mundial. Sira asentuan siranyaan ho prosesu desenvolvimento internasional sira. I honune emene pensamento kabe ona mehi ona o insamba siranya hanoin pa demokrasia Timor bele sayana san. Por exemplo, Amerika, no mínimo Portugal, oka Europa sira. I Timor hatu duduni. Ita mesmo que tadi kata kita resista duni, maybe menos los, maybe sore ma ita hare ita nyaan rasik dalam rumah ita muye fale. Tambah ita uza fale buat tira pasado. Hanya kita labari kita susu hahan maklah fokarik yang dua rival yang begitu prakeza sirne, hodi tarata falita probele umuye bonya situasi ini oleh rival, diferente. Tambah povo agora mais educado, ita gasta energia ba fale pasado, embora presente ne ita nyu povo mori susarhela, presente ne ita nyu numero kia narak los, presente ne ita malnutrisaun as los. Presente ne ita bele deng kata ita nya dengue asli wiham ter inclui kari ke mondo
presidente ne merengat itinya rendimento nasional kite besa mondo. Tamba sama kita la bel hari ida ne, no povo hari hela ida ne, no povo senti hela ida ne. Povo mihi hela o insama líder ida atu projeta sernya futuro, laos wasi promesa falso, mo ibe tinsa realistiko, no tinsa atinji. Então, povo itu orgulho tamba sira agora mais educado compara ho eleição ser anterior, cara. Itu balikat mais educado compara ho com campanha sira selo. Itu orgulho tamba povo la lori sernyam bai conflito. Mesmo que balu sai vítima bai proceso nyalara. Exato. Senhor presidente, la sala los dunica tak aban e una votação va segunda volta nian. E tu dit no observação. Unsa ita bot ni hare kona ba ini liderança ser durante né ser media política e a palco de ganha ser no eleitorado ou de volta ou consciência. Cari balu nebe insulta malu até que balu insulta malu de só sa voto ou osang ne acontece lá. Agora dalla bar que nem tau kula latak. Tau kula latak tamba timor ne kick demais. No agora media social ne bot demais vai tau tudo. Que hoje talvez o colia na rua mesa colia oni i sida hose na colia ne é mas ele corona tiana sinal que ataxia foasan teves é ma balo si hatene ita tais consideração para depois la bele acontece teves mai be ita confia que atac líder sira maduro teves no sira si latenta a tu hatun sirinha dignidade para bele fai wasan ho di hatam votos sirin dignidade ho fiar kat asliu cadeira presidente, bem hira, é uma latenta at bele fote sira. Sirin de dignidade, se valioso, bem hira, sira sai presidente, ho coçar bem rasi, ho povo nha hili, povo nha escolha, nha bem ho livre, sem de ita prejudica nha direito sira seloco. Nossa. Senhor presidente, mas bem, ia notícia balo, nha bem tudo, nha líder balo, insulta ler seluk nebe deh yang kata seu hirni kandidatu lamanan signifika ema seluk sosa votu ho oski ne onsa hau hari ini retorika politika ini ema deh yang kata trik komunikasi politika publiku ni atenta para tu soe badruma para ema sinti kata se haula halo hane sane haula tuir lider irane akontesan sane antone ni trik politika ita considera povo ne mais educado teves ita ya mai dira kini uang ba escola ya mah tena saya dama gdek saya dama ladia nebe talvez hau rasik enquanto hau relembra fale saya dama kolia iha 98-99 o hinoro mai fale rona líder sira kolia hau sinti hane sana i mais válido ben hira ita kolia kona baukunan tambah itin interesse ida dit ita nya hanu ida dit ita tenta hakua kaya mah hotu ita tenta kolia ba interesse publik hotu tambah ita nya interesse mah kukunan mas lolos agora ita nya misau bayarane sira kotu tamane mah hotu atau dia angkari kita persija redefini itu ini espiritu nasionalisme ho patriotisme. Saya dah mengemam bolu nara novo espiritu patriotisme no nasionalisme. Nebe mak bela kesi mete nita saya hanya sen. Povo ba nasa unida no nasa unda nyo povo nebe mak tingi ser matene ku dihakat bawin. Sorry selok itare ba experiencia nebe zerasan sirfon konsumu lihusi usi itne liderança sira liu hira celuk nepe kandidata ba presidente então liu ia pal politika nepe balung hatu mesti tsau nepe la kualidade itne unsa husi senhor presidente ni dia observação how observa ela liu por exemplo itanya mau itanya itanya avora mozorta ataque mau lu avô lu nebe ma luri riazen dinamiko teves iha sociedade nyalet liliu sociedade akademiko hanesen beling kata agradece hau rasik mo sola parti hau entel mai be hau sikar hela las tean teoria ema dehan liafuan midarida ema dehan pas prototo totem pro parte ida representa ema hutu ema ida representa ema hutu katak ita hari lai kontiuru Senhor Ramos Horta ataque mau lui a parte da neve. E contexto da neve. E primeiro, e contexto política a cara que manan voto. Exato. Segundo, preconceito neve mau Ramos, talvez lui maine, de encata mau lu sala tena e interpreta a Constituição. Exato.
I dalam barak kita ema, kita haluhan kita bela hatudu superioridade entre ema ida ba ema selok. A nebe ema lolos kita bela dengan kata nia objektivo ne positivo, ma be hamusu interpretasau negativo. Por exemplo, reazen instituição entel ba mauramos horta, avoramos horta ne coliane, ne atu hatudu indicadori dengan kata kita latenta atu interpreta função karakter akademika ho karakter politika. Se mau bot na rua tur kuliah hela iha kadeira kaita bele dehan kata dialogo politik ida basirenya futuru otomatikamente sira tenta atau halo insama sira sinti kata sira mais value mesmo ke dala barak ita harejo si parte etika ita sinti ita balo fuan moras mai be iha karakter politika kestaun ka karakter sirene talvez válido banhira ita hanuin hosi aspeto nebe positivo mas be ni ala válido banhira ita tenta itni preconceito negativo mag domina teolo i quase mauramos avoramos sofre ema barak mia hanuin negativo preconceito negativo te antaun ema ataque mas be batir hanasane tir hanu observação ida bele fo implicação ba votos votante sira ida selo belemos la fo depende ba ema didak halonya analisa tambah mau na rua ka vo na rua antes sira batur hena bane sirnya elitor sirane be atu hili sirane ite bele ni hetiana ai de hindi tu insamo sira kolia garanti tam pre depois bele ba sentro votasaun i didak bele hili tir sirne konsiensia sendo presidente o insa husi hirak seluk ne be maka ba apoio ana sem falo compromisso político liu movimento sira organização sira partido político balão não bem maca ba falo compromisso político partido outro ano e mas bem mosumos hatu malu na ba mosumos definição solidariedade na ba o ensaio se tocou na observação né dele foi solução haware ita timor né ita ya moras comumida tamba ita bele dehan kata ite nia industria de campo trabalho boat lima governo na então ita tenta ema ida sempre buka nia biban hak basic para belhetan privilegio mendem privilegio politika ne bai bain ita interpreta iha ita hal aproximasaun ida labaram ita hal aproximasaun ita halo itanya autoconfianza ita tenta atau hatudu kata ami support ita 100%. Mai beda la rumah ita arasca utuan ni artikul ita nyahanuin. Ita hanu ita kuliah dia kita atake ema selok hanes ema fui klahal. Ema fui kolea tira. Ke mai usina sam selok atu mai invade Timor. Embora Timor sinafatin Timor, povo Timor sinafatin povo Timor, no líder si mak bele truka kada tina lima. Be ita redi dia datum he komunidade sir vizinho ela. Sir vizinho, fiat sano mani sir ba malo ela. Iye hau hare, ita persija aprende hosi mauramos o maulu. Kata, mesmo que mauramos tenta atake personalidade, kapasidade intelektual maulu, maulu lah hamri katudu lima dua riha. Dehan kira sebab mausan mauramos orta, dehan kata, o dehan dana salah, o dehan dana lai. Nia, la hola balia ida yang tempo no ba, maybe nia tenta atau artikula nia hanoi, para depois nia tau nia ane, nia kata, kari kita emane, iha ida ita dengan kata ita beleng kata iha intelektual intelligent. Exactly. Ini yang sama orang mesra hatu do hatam doktor hosiliur. Mebe ema dengan ida fali emosional intelligent. Ini hanya sama mau luhat tu do ne ema tak katanya kala meninia nya kuliah saya nama taman hanya azin nya kuliah dan ne. Nu ikus mai ita bele nervos ita bele wadi malu ita bele ati atau hirus malu mau luhat mau orang mesra takut malu dia kela. Nu hau fiere seremoni starunya siratur hamu tu kela. Ida nama hware. Ne exemplar mos bazeração. Ah, ne geração fom, liliu ansa ital itenya parte. Asa hauser ne, la bel den kata geração continuador. O kazen geração antigo. Ita dehan kata geração continuador ne mesti tabel prega ba ami hotu. Mai be hau kara tau ema dewan ka hau rasik nyan, hanesan geração ami transgerasional. Transgerasional. Kata o insam hatutan líder antigo sira, ho líder geração fom sira. I honune ami te saimos hanes figura la leno kita para tu leno ba antigo sira leno mos ba fuinsa ba fuinsa sira
Ihon nune hakua ita zerasan hotu timuruan hotu ya kunuk ida deit kunuk RDTL. I sorry seluk husi ohing ita bot ni observasaun hanesan los dunia hanesan zerasan transirasional. Itne sai modelu ba lideransa fungsir i sai mos matan ba lideransa antigusira. Antigusira sih. Maybe ita tene kata los dunia situasaun ne baralya tia. Zeração fonsira insulta, zeração tuansira. E zeração tuansira ou fossala, zeração fonsira. Nossa. E nem problema, ainda. O ensaio cita com outra observação de fossa. Sim, a varia ainda nem é uma bolo na degradação ética, no moral, comunicação. Ita, até nem cata, ita morisse cultura leste, que a base é cultura que é timuran. Ita lova e manebe boat lesira. La significa ita vanguarda basira. Ita bel hatete at lider antigo ida. Mebe ya tempo hanesan la promove ita nyana nesan figura alternativa. I geração fon lo los ita dehan katak. Ita ten que o insama unifica lider sira nebe ya diferencia opinião. Para ita sai hanesan moderador ba conflito intergeracional. Iho nune ita nafatin manteng itu posisang, hanya senjerasang dan bemo merese atu sai dun lalenok ba na sang dane. I tambe tini dade sina tong hela. Sukat ba sira sang da ita nyawan cerita pengkos. No sira ne bemo lidera na sang ne lori mai ita tu konan. Permiri ne serlo ba sira. Ita bele dehang kata mau mari nyatu. Kolia saida nia ola bel ita ida emeda la bel nega kata nia pessoal principal dia momento nia tempo mau sanana ita la bel nega nia ema pessoal ida ne bem importante tebes ia proceso da luta ida ne mau taur mau lu mau sira sel selo sira ne patrimonio estado patrimonio do povo que dar geração trans geracional lançada kau dehan ne kau rasik kau nyan dewa ni posisão neutro. Hakua kaya mahutu tambah palavra solidaridade, hatudu kata ita beli ya divergensia oing-oing, maybe ita nafatin ida deit. Se iha dewan hau interpreta ba ema dewan sira, maybe iha konteks timor, ita beli diferente oing-oing, ita beli iha etnia, ita beli iha lingua oing-oing, iha timor, maybe ita nafatin ida deit, ita timoruan. Ita la beli dianggata hau laos timoruan, bayi hirong ngurus selehen, o timoruan. Penghiri se itu tuh hati terkata kau ne Timor One, no saya dah mahu proyek apa nasau ne, tis reflekte Timor One dulu ni, para kau ne inimigo lulus Laos mak Timor One erasi. Timor tis ni inimigo zerali, tak? Ita iya nasau disenyu buat rua, ke hari ita kik, mas imagina sekarang kita bel hatur itu ni kualidade demokrasi ne bemak forti, no ita luri desenvolvimento ne avançado, ita muri se nasau buat rua ne nyalet, mas jemeno saya dah mahu se atau dia dihandit kata mehi atau saya hanya sa metade Singapura la bele proyeta de persija realistiko no plano tuir etapa no haka tuir etapa i hahulu kosi uin sama kita eduketnya povosira ia kontekstualizasaun politika liu-liu hanya sa ia el presira ne mai be grasa adeus ke ita bel tuhin loron esner present ita haka tituan ba musika liu-liu musika sir kampanye ni ya palku kampanye o tempo tu andet ne bem aqui ne liderança ser bahato ser ne plataforma política no programa mas bem tempo barat liu maka artista sira o bahanano música sia mas bem música sir ne bem dalaru mamos soke ni liu mean bak fila mutim bak fila balu dian tautara balu la tautara sorry selo hatunge manene privacidade em termos liu si música e ne etika publisidade nih nih. Ita beli dia yang kata ita lolos kari kita tengah hau maka masa tar ladun ada apar ho kondisi ka progresu desmolmen tengah sound ini an. Mungkin betul yang dia kata dia yang kata lolos iha kampanye el presence nih. Ita tenta mos kira betul yang mabulu tipu de watchdog. Para emak ita kuliah kono ba intervensi ba etika no moral kari ba candidato rumane bema viola regra ira ne itabele condena
Infelizmente karik sira ki no li baidanes sira ki no ita timor karik la la latenta to adoptira ne. Tambane ma hola ki hare kono baya proses leinyan ne ke sta tal vez ema ema leinyan sira no matene kluita. Oi bot me wa to hanui nudar sida daung ida no leader agora daung sa leader organisasi resistensi da. Atu dia kata hatun malu ho palavra kanta but in rua lo los ne ida atu halo para kanti ku serane festa bote ne halema kolente hutu para leader ser kolia e ma belerona no embel altier ne manera politica ida fali ita hatu kata ita la kualidade tama ida ita la ita ita halu itenian saite mosa nesan manu embora e ma nya dignidade asliu animal sira. Então ita tenta usa sasan la tuirnya fatin. Talvez dari yang kata kanta dia kau apresia. Ita love by banyak artis sira. Membe dalam barak mos ita persisnya na komesan hanuin. Modelo musika serne bele luri ema ba unidade nasional kala. Masuk nabi hane. Ele sound cada tinan lima sempre lao. Mas povo timor nya mor si tah muto fetsano mane mau ngalin railara nida. Ita na fatin existi raine durante ita si iha is. Tamane ma karik ya mundu artistiku mos tenta para eduka mos ema. Tamba ita belen katak musika halo ke labari kita fin otoba dia ke labari kita kikuan mai mian la tautara mutin mak tautara baku fila ne. Cria uma imaginação da cata bater a competição e el pres né sim trick politic loss mas vemos lure uma memória para lavar isso da cata compete da hatun malo né começa já uma então ida né para futuro cari bater nisso é direito não sira bela sinta cata ser la sala né tamba sira produz canto que né sira foba partido sira foba equipa sira equipa sucesso ser né sira los bela seleciona para bela usa que ela bela usa. Então, buat cerahan sana, kita for fila fal basira. Maybe atau for it mensajen kata bah futuro, kita tenta halo kanto kini be mak emakar dancer tempo naru, ya tempo hanya sana mus emakar hanuin kata kita ne mensajen kali sound ba unidade nasional. Sorry selu kita re iya kampanye video azar mus lamenta kono ba labari cer ne be mak pola parte mus iya kampanye. Tambah nemus leban terus kalah. Di unsa busi busi tabot mini hare ludar so sang bidat ne ba oin la bela kontesa ne sang ne periode kurma hau hare itani estado ne ia organ da ne be mak hare kono ba diritu la barik nian no da la barak talvez ia lei sira ba ele sang nian ka kampanye nian mos bandu atu la barik sira ka organisasaun politika sira la bela involve la barik sira minoridade tama ia kampanye sira. Mas bem, na prática, lá na fatin, nesse era uma acontece, kata organ ser, né? Se dá funciona o dia. Ou, cara, que tenha respeito, que tenha sentimento, ba questão da nema, que tá sinta, nessa vai bem, ela dit, embora ela saia um ser selo, sinta, nessa é problema, boa tira, mas timor, né, vai bem, dit, da rebatida. Então, e tenha a tendência da nema, na fatin, aqui aquela e tenha mentalidade, né? Para tu futi, botu tutu, nessa é dit. E quando, né? Lur ita lakon degradasaun ba itanya espiritu moral no ita atu hatete malu ita taka matang hela entau beciran sene kari organ sene be kompetente tambah la bele atu intervene ba organ sera seloknya nia servisu i melhor hau kolia konoba parti hau nya dewa nu darema independente ira independente ne bema akar observa ba el presidente presidente anessa em média que mais anessa oin ita ao apresenta kata mais o observação neutro ba candidato sira mas bem itarei isso política do situação atual e o são falso ao viral sorin selo que mos ia mos ema balung ne meka lao ba mais ila ilegal itne será que itne los kalai e insa educação não é justo baseira são considerar não é continua liberta raiva agora não é batirá nessa aí nessa questão boa tira né questão boa isso ba orçam falso ou isso ba movimentação que é ilegal
bahau hare irane liga keras ho organ kompetente sira. Kompetensi sira, por ejemplo, si ta kulia konaba kilat, ka kulia konaba osan fals, une kulia ona konaba sirvisu organ sira nasan polisi ka. Karik liga ba organ sira silog nebema relevante. Karik psik, por ejemplo, hal investigasaun liga ba kriminal sira ne. Tal vez, ia proceso sira nasan ne lolos organ sira ne huti ta fanun para, bele halu ida didaknya funsaun, atinune ita bele minimiza risiko sira ne bemo afeta kualidade itanya kampanye presidensial ne to iha eleição presidensial aban ne is not present insamos itne observação kon ba serviço husi CNN yang ne bemo ka hala o ba eleição ba husi primeira volta ba segunda volta ne mos hare karek emasene hanya razão fundamental yo no sira observador sira ne bemo liga ba CNN si kulia dia klitan. Mabe nudar ema nebe maka agora da dawan ita balenga tan sanuda ita fusum dar presidente dewan solidaritas atu dehan kata ita primerita tisara sai ne kualidade ba futuro tamba agora da dawan talvez afeta hosi covid 19 afeta hosi klima politika nebe mak incerteza antau la fo vantage en oportunidade dia ba se ne ho estado prepara di dia. I honone te belenga te edukasaun votantes o buat hutu-hutu edukasaun ba kampanye nian te belenga tak te lao duni mai be asi te belenga tak hak dasa ku di buka experience de dab mai be ba futuro ita tenta para tu buka o insama ke servisu mais profesional para organ di didak bele funsiona ho di diak i honone la bele prejudika fali kualidade ka prosesu ida ba elisaun presidensial na. Sorry, se luk mas é presidente, o ensaio se tá bot nia, o se observação hirak ne hotu, o ensaio se tá bot nia re, política ne bem mak adequado, e o contexto atual, atu ne, diu e a campanha ne, atu ne campanha de qualidade. Bahau ne, bahau ani hare ne, agendamento política. Katak, primeiro ita iha na constituição, segundo ita iha na plano estratégia nacional, que ita ni konstitusaun reflete iha ana plano estratégia nasional. Ora programa desenvolvimento hotu ni be mak importante ni iha teo hotu ana plano estratégia na. Ita hein ita falta de organ organização política sira, ana sa partido político sira, atu bele absorbe hodi diak, atu bele aprende hodi diak, edukat bat funsaun partido político belenga iha parte toluk ala, toluk hat na. Ida mak emadian kata rekrutamento politika. Rekrutamento politika se sala rumane otomatik ita rekruta sala. Ita rekruta sala tambah ya sekuensia segundo mak edukasaun politika. Ke ita la halo edukasaun politika nebe mak adekuado. Kata partido ne bandu insulta. Tiserta ya agenda para bandu insulta. Ita la dehan kata ita sosialisaun politika partido. Ita betutu ita bela hakerek dia mebe tiser sosialize ba ita ne membro sira. Sosialize ba publik para depois publik atene kata idane partido nya prinsipo i tu fale ma kemudian artikulasaun politika i ta tenta para artikula saida ma kita iha ne para depois ho di eduka tu saida ma kita saya ona itu prinsipo base principal iha partido sira i ho nune i ta bele lori nasaun i ta bele eduka nasaun ne para depois situasaun nasada i ta bele ngata maltratado ba malo ne tis reduska halakon iha 2020 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2032 2033 2034 2035 2036 2037 2038 2039 2040 2041 2042 2043 2044 2045 2046 2047 2048 2049 2050 2051 2052 2053 2054 2055 2056 2057 2058 2059 2060 2061 2062 2063 2064 2065 2066 2067 2068 2069 2070 2071 2072 2073 2074 2075 2076 2077 2078 2079 2080 2091 2092 2093 2094 2095 2096 2097 2098 2099 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033 2034 2035 2036 2037 2038 2039 2040 2541 2542 2543 2544 2545 2546 2547 2548 2549 2550 2551 2552 2553 2554 2555 2556 2557 2558 2559 2560 2561 2562 2563 2564 2565 2
balon dehan fukit manufulun, balon dehan ba sayatan. Bebe ne halusira senti lasimu lifuang ne karik tambah lifuang ne kasar. Los. I kategori mo sa ne senti diskriminasaun gitu mas. I unsa husit about ni observasaun atu ne bele fulfill fal solusaun basiri o mesmo tempo fo solusaun ba itnia dibe pit sira ne bele au di dia linguasen sira i a tempo tu ma. Hau hanuin tesor honesto ba. Tete honesto ba malu, mudar sira daun. Katak maluk sira
nebe mag ba servisu iha iha liur sirena e reform por exemplo agora o servisu doni maybe at belenga tak haula la consegue at sura hanesa moso colega sirena nebe ba servisu iha liur sira cada fulan sira sempre haru kawasan mai familia sira Timor ke suporta ona ema dia tasa ne komesa tama sira i hosi sira ni haru kawasan mai familia ne kontribuona pada desenvolvimento ne tambe tare agora uma dia barak laos tamba ami sira funcionario makhalo o husu bare no ni wan iha relio ni wan iha Australia ni wan iha Inglaterra ni wan Irlanda ne kata ita persisa fo valor humano agora ita agora ne tebe ngate tama iha desvalorização valor humano. Por exemplo, qualquer batruma, nem bem for rendimento, nem na serviço. Tipo serviço saída, nem for rendimento, nem na serviço. E tá se relar a nossa mesa. Mas vê, how nota boa tira que talvez ita lê agenda política do colega. Tamba, de repente ita bolo malo baia oi, ita lá ia educação comício, então há a intervenção. Cada potência é mais certa bem preparado para colher no dari foti duni dignidade partido de dignidade grupo nenian. Então falta educação ba é mais ira ato fo comissão né. Cada colher a campanha né. Então lo lost la consegue la ita precisa ita tem cada que ia duni valor social mas be halozito em sama o bele manano nia onia inimigo mas be ho maneira né be makla bele estraga onia inimigo radicalmente. Ida ne modelo ke itala hatene ke sire de bahe ne bane kandidatu A ka kandidatu B nian. Or insulte ne sa kona te mo hotu itu persija prevene futuro. Usa pa l'opportunidade ne uri atu. E ia pergunta se lo ka cara ku senor presidente. Un sai ta botinia hare ba oi video ne sa A ba mai ru ba ndono. Tambai te sirona resultado final. Lihuzi lebot ni dia lefuang ane san dewan solidaritas atu praktika lolos ni povo siro toto praktika lolos lefuang da solidari atu ne labe lemosu desentendimento o hirak nebe lakon sing realidade hirak nebe manan o haraikan i lakon mo zurguya ne itini ana saun ne i ana fatin stabilidade i ana fatin solidari. How to dehandit katak? Abane loron determinasaun maturidade politika timorense. Tamba menangka lako neka stan segundo. Mebe dignidade estado tem se primero. Dignidade estado ne mais se laos mais se lider sira. Mai hose oin sama kita nudar sida daun sira atu abane kontribui tenya votos ho silencio, ho segredo, no paz, kahakmatek. Ita tenta para atu evita, mesmo que ita rona kata espalha informação em uma inia base, kata que ia bat sira em uma nação hinta tem mitiana, mas be ita ta união para labele munu bat tentação sira nebe ma hala com valor cidadania, cidadão ida ia nação dane. Senhor presidente, ita tene kata close duni, itne candidato balum nebe fo atene kata eleição ida ne anesang eleição ba 30 de agosto ba segundo ne oinsa karete ne akte se hanuin bat memang dewan serenia experiencia ba hira mi ba foho amidian dewan ne hanesan organizasaun ka ne be mak luri povo ne sai povo determinado então itanya mau buat serabalo dan imi laos di determinado imi decisivo mos. Então, atu deh yang kata abane loron determinado ba demokrasia itu nian. Mai be ita la sukat pasari da 99 ne ho presente ne. Karek maluk balu ka ita nia organ politika balu tenta prozeta ida ne hanesan isu politika ida. Mai be tirhaunya hare nia normal hale zaiti. Tamba ita la muri sekilat nia okos. Ita lah ya muri sepresan udah nyokos, ita livre hela. No aban ita bas kuliah ho ita nyopan tadi tomak. Inu dar si dadang nih bemak diak,
Abang tadi fotos. Los kala. Antoi ta tento proto tu lao dia atunni te luri na saune bawain se imprejudika. At bawain di diakna ito tutu te cersimu ita ididaknya realidade. Ha hu hu si. Ita sira povo bai bai ne to lider sita. Senhor presidente, e pergunta aí, a cara que você está botando minha experiência nessa presidente de uma solidariedade na raça. Uma diferença, eles são e a 99, não mostra eles são valoram a mãe. É outro dia, né, que eu e 99, ele determina destino na nação. Aba, né, ele determina destino pessoal carik elegido para presidente. Exato. Situação do nível diferente, objetivo nível diferente, onia matéria nível diferente. Hau tau na fatin an, no dar ema dewan solidaritas nebe mak kar hare povo Timor ne. Hane som povo nebe mak digno. Seret mak sai presidente, mai ta moto, ami pronto serviço a moto para luar e povo ne. Bele mori so digno no qualidade. Abane lahanesan ho 99 tambah abane ita iha era da 2022 no pasaru ne nara 1999 abane situasaun mais edukativo povo sera mais esclarecido ben hira iha 99 ne povo sera mais emosional ba ukunan ne ba tomate katamuris importante inya ba ponya voto para depois na saun Timor ne bele ukunan no realidade agora abane talvez ema balo bele marca presença. E valumes bela marca presença. Tamba ordem de espírito da luta lahanesan. Ordem ida 99 nyane dan kata hau nyo vota maklaba agora bela det minimiza Timor nyane da iskole ukunane. Mas ordem da avane hau labamos talvez presidente lahare hauda. Mai be, ita na fatin eduke tinya povo tamba dehan labane laos edukativo ne hama kuliah dehan edukativo mebi afinal hamos halo fale promosaun da ba bahasa meneng golput golongan putih dia kata si datang na bediek pingser abang ba vota ba tu hilis se ne one segredo i ita me forit mensazen mak ola bele atu bat sona ia akabe oten sa saifel foto organ sira organ kompetente sira valo hareira ne tamba depois de elisaun ne kartam du voto ne e mala hareda. Ita hare ma presidente, no ita hare ma kita nyanu dar sida damba i bain. I mau luolo ho mau Ramos Horta, serit man makmanan, siruane sai nafatin figura nasional, siruane nafatin sai hanes patrimonio estado. Ikus liu akar kusit dan dia mensah, kami pun ikus ba itenia ko dus petadores dia, nebe harayaran horai diu, aku ne oke dia uluk nenain atau hati-hati kata agradece no apresiatebes ba rona nain sira ka hare nain sira ne be mak kari fo tempo para bela assisti ne mensajen ba loron aba ne atu dehan kata ma ita hot hotu ia territori laran tomak hosi sira ne be mak ido zona ho ita ne be mak idade para bela ona fo itnya diritu de voto ita hot hotu aban marka presensa ia ya fatin votos nia para depois ita bele halo ita ne skolia ba lider ne bemak ita sinti katak diak ba ita no diak ba nasaun dane i lider ira ne be oka lider sir ne hotu misaun sir ne mak u insamak atu lori povo Timor ne ba desenvolvimento ne bemak lao ho diak no situasaun siguransa ne bemak diak garantido ba povo hotu atu bele halau aktividade lor lor nian ho kualidade no digno. Obrigado, moço.
aceitando o convite verbal, com a presença, por a tua solução, para os telespectadores também entender o problema se irá no sair de uma peça na realidade. Espera que até tem que firmar a minha parte do convite aí, para tu verem como vai ter uma interessante. Bem, obrigado, Mas. Malu telespectadores, tira, né, maka entrevista para Lorong Rohingya, espera que até tu pode ir bem, tal e consideração, mudar cidadão na bedia, que exerce direito para Lorong Abania, e de uma destinação minha e a era de desenvolvimento da nação. E os televisão de educação, rapou agradecimento especial também ao sponsor Timor Plaza, e a todos obrigado da equipa técnica Cira e ao Vitor da Costa Alves, que eu vou servir a César, a Soro Filho Falmalo e a programa sempre. Obrigado. Notícia OEM, você área OEM. Vai bem? Então precisa focos. A tua informação, nós...